Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na kolejną prezentację laptopa gamingowego od marki Dream Machines. Ponownie będzie to mocna propozycja dla wymagających graczy i także do najnowszych gier. Ceny macie w linkach w opisie filmu. Na wstępie zachęcam do zostawienia łapki w górę i zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Poprzednio testowałem laptopa, którego wyróżniał ogromny ekran o przekątnej aż 18 cali. Dzisiejsza propozycja będzie równie mocna, jednak tutaj znajdziemy ekran o przekątnej 16 cali, czyli taki bardziej standardowy i częściej spotykany, ale również tutaj parametry będą naprawdę dobre. Rozdzielczość ekranu to 2560 na 1600 pikseli, a odświeżanie to do 300 Hz. Na dodatek ekran ten jest bardzo jasny, ponieważ posiada jasność aż 500 nitów. Oczywiście wszystko w nowoczesnej obudowie z cienkimi ramkami, a nad ekranem kamera i mikrofon do wideokonferencji. Wyświetlacz poza wysoką jasnością zapewnia wierne odwzorowanie kolorów i świetne kąty widzenia. Górną obudowę umieszczono na pojedynczym, solidnym zawiasie, a cała obudowa zewnętrzna jest metalowa. Dzięki mniejszemu formatowi laptop jest także lżejszy i bardziej przenośny. Waga to 2,5 kg. Pojemność baterii wynosi 80 Wh, co w praktyce daje nam czas pracy wynoszący od godziny do kilku godzin w zależności od jasności ekranu i obciążenia podzespołów. Procesor to Intel Core i9 13900HX, który posiada 24 rdzenie i 32 wątki. Taktowanie bazowe wynosi 2,2 GHz, a w trybie turbo uzyskamy 5,4 GHz. Uzupełnieniem jest karta graficzna posiadająca aż 12 GB pamięci GDDR7 na pokładzie. Nvidia GeForce RTX 5070 Ti o mocy graficznej TGP na poziomie 140 W. RAMu jest sporo, bo 32 GB pamięci DDR5 o taktowaniu 5600 MHz. Chipset płyty głównej to HM770. Dysk montowany na złączu M2 jest naprawdę szybki, jednak pojemność może w dzisiejszych czasach pozostawiać pewien niedosyt, ponieważ jest to 1 TB. Jednak w tym miejscu warto wspomnieć, że laptop możemy konfigurować na stronie producenta. Dzięki temu można dołożyć większy albo drugi dysk, wybrać inną ilość pamięci RAM, dokupić system operacyjny. Głośniki laptopa mają moc 2x2 W i oto próbki dźwięku. Sometimes when you're here, I can't feel no doubt, 'cause you keep me where the stars are found. It doesn't matter. Touchpad jest duży i korzysta się z niego przyzwoicie. Jednak moim zdaniem myszka do laptopa jest obowiązkowym gadżetem. Swoją drogą na stronie Dream Machines też znajdziecie ich spory wybór, a kilka modeli sam miałem okazję testować i mogę polecić. Klawiatura, dokładnie jak w poprzednich modelach, działa sprężyście i lekko. No i także w tym przypadku nie zabrakło LEDowego podświetlenia. Do konfiguracji użyjemy centrum sterowania, a na uwagę zasługuje rozbudowana sekcja do zarządzania wyświetlaczem. Możemy dostosować ustawienia kolorów, jasność i kontrast, a także inne funkcje. Zmienimy także tryb wydajności. Bez podłączonego zasilacza dostępna jest tylko część trybów, a one w ograniczonym stopniu wykorzystują moc obliczeniową. Podłączenie kabla daje dostęp do trybu pełnej wydajności. Zmiany profili możemy także dokonać poprzez dedykowany przycisk znajdujący się obok przycisku włącznika. I dany tryb wydajności sygnalizowany jest zmianą koloru diody. Jeśli chodzi o system chłodzenia, to jest on dość potężny. Podczas obciążenia laptop potrafi być mocno słyszalny, ale jest to konieczne, aby zapewnić tak mocnym podzespołom bezpieczne temperatury, które na ogół nie przekraczały 80 stopni Celsjusza, nawet podczas długich rozgrywek. Oczywiście temperatura, jak i poziom hałasu zależy od tego, jak wymagającą grę odpalimy. Przy niskim obciążeniu
Laptop jest praktycznie niesłyszalny. Ten model posiada również sporą ilość portów. Od lewej strony znajdziemy gniazdo audio typu combo. Jeden port USB 3.0 i jeden USB typu C. I nieco dalej gniazdo LAN o przepustowości wynoszącej 2,5 gigabita. Oczywiście możemy skorzystać także z szybkiej łączności Wi-Fi. Prawa strona kryje dwa gniazda USB 3.0, a całą resztę znajdziemy z tyłu. Gniazdo ładowarki, kolejny port USB typu C, pełnowymiarowe gniazdo HDMI w standardzie 2.1 oraz mini DisplayPort. A jak z wydajnością w grach? Bez podłączonego zasilacza moc podzespołów jest naturalnie ograniczona i wtedy możemy pograć w bardziej wymagające tytuły około godziny, ale przy okazji z całkiem niezłą wydajnością. Forza Horizon 5 na ustawieniach Extreme z włączoną opcją DLSS i w natywnej rozdzielczości laptopa osiągało ponad 70 klatek na sekundę, czyli i tak więcej niż na konsolach. Podłączenie zasilacza dało spory zastrzyk mocy i ilość generowanych klatek skoczyła o ponad 100. Wymagający lub jak kto woli źle zoptymalizowany MS Flight Simulator 2024 na średnich ustawieniach bez zasilacza oferował nawet momentami w okolicach 100 klatek na sekundę. Po podpięciu zasilacza i przełączeniu się na poziom detali Ultra mieliśmy stabilne 120 klatek, przy okazji ciesząc się niesamowitym wyglądem gry. Cyberpunk 2077 bez zasilacza oferował na niskich ustawieniach nieco ponad 30 klatek. Natomiast z zasilaczem na ustawieniach Ray Tracing Ultra i przy wysokiej rozdzielczości gra osiągnęła płynne i stabilne ponad 60 klatek na sekundę. Jeśli chcecie uzyskać większą płynność przy zachowaniu dodatkowych efektów specjalnych, takich jak Ray Tracing, to można rozdzielczość nieco zmniejszyć, np. do Full HD i cieszyć się jeszcze większą ilością klatek na sekundę. No i podsumujmy w kilku zdaniach. Jak zwykle opisałem Wam tego laptopa tak dokładnie, jak to się dało. Znacie wszystkie specyfikacje, poznaliście także jego możliwości, no i pewne ograniczenia, ale dzięki temu będziecie mieli świadomość, czy ten właśnie model sprosta Waszym oczekiwaniom. Ale wspomnę tylko, że na stronie Dream Machines znajdziecie naprawdę szeroki wybór laptopów, różne konfiguracje, różne wielkości ekranu, a także tego laptopa możecie dostosować dzięki konfiguratorowi. Wszystkie linki znajdziecie w opisie filmu. Na dzisiaj dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Jeśli film się dobrze oglądało, będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę. Warto też subskrybować, żeby być na bieżąco. Tak więc jeszcze raz dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się. Dream Machines. Laptopy dla graczy, akcesoria gamingowe i nie tylko. Linki do oferty w opisie filmu.